go na ini a wortu. Teki yu presi, teki yu presi. Mi o go na ini a wortu. Terwijl mi e preiki, meki un meki wan afspraak. Bigin fu angri na Gado. Terwijl a preiki de gaande, bigin fu angri na Gado. Yu si, wi e libi na ini den laatste dei. Pe Gado wani du nyun sani. Pe Gado de bezig e seki grontapu. Èn pe Gado de bezig e meki en gemeente klaar. Mi hoop yu ben ferstan mi. Èn Gado wani du wantu sani na ini den ten disi. Fosi mi go moro fara, mi e gi grani na ala den leiders. Komo naki na ini yu anu gi den leiders. Mi e gi eer na wi yeye p'pa apostel Stephen Rijmen. Komo naki na ini yu anu gi en. Amen. Mi e bari yu odi tide mamanten. Komo naki na ini yu anu gi yusrefi. Den wan di e luku live, meki Gado blesi yu. Èn meki Gado du nyun sani. Wi e angri na ala tra sani, behalve den sani fu Gado. Ala tra sani fu grontapu e hori wi bezig, behalve den sani fu Gado. Wi e kon na ini kerki èn angri no de moro fu miti nanga Gado. Ya, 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 mi arki, tide mi o de frei, want mi na wan profeiti, tide mi o de frei. Mi o du en leki fa Gado taigi mi fu du en. Yu abi trawan e kon na kerki omdat a wani koti skeri ain gi wan tra sma. Omdat a e kon luku san a dati weri fu taki sani. Arki mi. Gado wani herstel en gemeente baka. Gado wani herstel wi agen. Because wan fasi de fa a gemeente fu Gado mus opereer. Wan fasi de fa Gado wani wi du sani. Ma yu sabi san kon psa? A angri dede. A angri dede. A angri no de moro. Èn daarom meki mi wani taki pikinso nanga yu abra, restore a Pentecostal fire baka. Dati Gado mus herstel a Pinkster fire baka na ini wi. A faya pe wi e angri te a yeye kon na yu tapu, yu no e span nanga neks. Te a yeye kon na yu tapu, yu no e meki yu druk nanga noti. Ala tra sani bigin hori wi bezig, behalve den sani fu Gado. Arki mi, efu Gado no herstel a Pinkster faya, wi no o meki en ini den laste dei disi. Efu Gado no herstel wi, efu wi angri no wiki, wi no o meki en ini den laste dei disi. Wi abi wan problem. Because a richting pe grontapu e go, èn a fasi fa grontapu e beweigi, a de fanowdu dati Gado dopu wi agen nanga faya. A de fanowdu dati wi waka na ini a faya fu a Santa Yeye. A fasi fa grontapu e beweigi, arki mi tide mamanten gemeente. Ini a ten san wi e libi, a no sari fu yu taigi wan sma drai yu libi, Yesus lobi yu. Fosi a ben e wroko, ma now a no e wroko moro. Because fu saide, mi oso de nanga problem. Efu Yesus lobi mi, gi mi a antwoord fu mi problem. Efu Yesus lobi mi, los a situatie op, meki mi si. Because yu sabi san psa, furu sma no e kon a kerki moro omdat wi no abi a antwoord gi den. Furu sma no e dini Gado moro omdat wi no abi a antwoord gi den. Den proberi en ini a grontapu èn a no lukt. Den kon now na Gado èn a moeilijk. Mi e taki san Gado taigi mi fu taki. Ini den laste dei, Gado wani herstel wi baka. Gado wani herstel a faya baka. Gado wani herstel a angri baka. Sowan fu yu, arki mi, sowan fu yu e wroko na wan presi. Fu ala den yari san yu e wroko, wan sma e klage gi yu fu a problem ini en oso. Yu na wan christen èn toch ete yu no abi a antwoord gi en. Mi hoop yu ben begrijp mi. Mi hoop yu ben begrijp mi. Sowan fu wi, wi famiri e sani di e psa na ini den libi. Èn toch ete wi no abi a antwoord gi den, ma wi na christen. Yu sabi fu san ede? Bika wi no de geestvervuld moro. Wi no libi wisrefi gi a yeye fu Gado fu beweigi wi. Wi e hori wi bezig nanga ala tra sani, behalve den sani fu Gado. Èn sonten wi e begi, ma dan kande wan 10 minut begi. Arki mi, efu a yeye na ini yu no bigi, yu no man du bigi sani gi Gado. Efu a yeye na ini wi, a dati meki sonten wi e go na bepaalde presi, wi e wroko na wan presi, èn den e wroko wi, èn a sani e miti wi. Fu san ede? Omdat a yeye na ini yu pikin. A faya na ini yu no de. A faya no de. A faya dede. Christen, mi oso de ondersteboven. Toch ete yu no e begrijp dati Gado wani yu begi. Sani e go mis na ini mi famiri. Toch ete yu no e begrijp dati Gado wani yu faste. A geestelijk sonten te wi taigi den begi, dan begi na wan moeilijk sani. Wi e syen fu sori den dati wi e dini Gado. Mi no e taki yu mus go na wrokopresi dan yu bigin taki mi e dini Gado, mi e dini Gado. Ma te yu bigin manifesteer, den o sabi dati yu e dini Gado. Membre den dei pe a glori fu Gado kan kon gewoon na yu tapu terwijl yu sidon ini kantoro. Un no abi a relatie nanga Gado. Dati yu kan sidon gewoon na ini kantoro èn a glori fu Gado e kon gewoon na yu tapu. Bika wan sani mus seti. Terwijl a geest fu Gado bigin taki nanga mi abra a preiki. Èn a taigi mi dati mi wani herstel a faya agen. A meki mi denki den eerste encounters fu mi nanga Gado. Mi bigin denki den dei terwijl mi ben de na skoro. Mi e koiri kon na skoro, èn sma e bigin fadon dra salfu. Fa fasi fa mi ben suku Gado. Mi bigin denki wan pauze Latour. Mi tnapu nanga mi Bijbel èn mi bigin preiki a woord èn a salfu bigin naki sma trowe. Wi mus go baka na den presi pe Gado e sori en glori. Wi mus go baka na den presi pe Gado wani sori en anu. Pe Gado wani du sani. Bika grontapu e go wan presi pe efu a gemeente fu Gado no opo, wi no man survive den ten di e kon. Efu a gemeente no dopu agen nanga faya, wi no meki en ini den ten di e kon. Wi no meki en. Wi e question ala sani. Begi in tongen, wi e question en. Begi, wi e question en. Ala sani di yu e taigi Christen tide a dei, den abi wan vraag: fu sanede meki un mus du en so? Fu sanede meki mi mus begi in tongen? Fu sanede meki mi mus du disi? Èn dya mi kan tyari go na ini a binnenland, dan mi o sori wan pikin boi fu 12 yari. Den e bribi ala den sani fu dungru grontapu. Èn winsi san den taigi en, a e du en. Yu de stil. Yu de, profeet, san psa nanga, neks no psa. Mi e preiki a boskopu di Gado seni mi kon fu preiki. Mi o tyari yu go na ini a binnenland, dan yu o si wan pikin boi fu 8 yari. Den e waka tapu broko batra, omdat a e bribi ala sani di den e taigi en. Èn wi de omeni yari bekeer. Èn wi no e begrijp dati Gado wani wi du onmogelijk sani. Mi Gado, efu ini a grontapu, efu ini a, mi ben abi wan gesprek nanga wan yongu boi. Èn a taigi mi, mi drai libi, mi de na ini a kerki. Ma mi doro wan plafond. Èn a sani di mi wani si, mi no man si en. Ma profeet, arki, mi kmopo uit wan famiri pe den ben du abnormaal sani. Den brada fu mi e si sani. Den brada fu mi abi yeye na den tapu. Efu den kon, den e taigi yu precies san e psa. Èn dan now a geestelijk mi kon na ini a kerki. Èn mi no man si a tra sei fu a glori. San psa? Mi wani, mi e fii dati mi doro wan presi pe efu Gado no yepi mi, a onmogelijk meki san mi e suku, mi o drai gwe baka. Bika san ede, efu mi si power na wan presi, mi si krakti na pe mi kmopo. Èn now mi e kon na wan tra presi pe den taigi mi moro bun. Èn a krakti di mi e suku, mi no man si en. A antwoord di mi e suku, mi no man feni en. Mi howpu yu e begi terwijl mi e preiki. San mi o du? Mi o drai go baka. Èn furu leisi wi e teki den kwalijk te den drai go baka. Sowan de e bari taki mi ben sabi. Ma a no yu ben sabi, san yu du di yu ben sabi? Wi mus kon de geestvervuld baka. Mi howpu wan sma begrijp mi. Wi no man de a antwoord di Gado wani dati wi mus de. A stilte de na ini a zaal. Meki wi luku Mateus 3 vers 11. Johannes e bigin fu preiki a evangelie. Èn Johannes e bigin fu taki na wan fu den pisi na ini 11. A taki mi e dopu nanga watra. Mi e dopu nanga watra. Ma wan e kon baka mi. A no sa dopu leki fa mi e dopu. Mi e dopu nanga watra tot bekering. Ma wan e kon baka mi. Mateus 3 vers 11. Mi e dopu nanga watra. Ma wan e kon baka mi. A wan di e kon baka mi, a sa bigin fu dopu nanga faya. Èn a sa bigin fu dopu nanga Santa Yeye. Wan e kon baka mi, a o bigin fu dopu nanga faya. Fu saide faya? Wi abi a faya fanowdu. Bika te faya de na yu tapu, yu no man tan tiri. Te faya de na yu tapu, a srefi faya di de na yu tapu, yu o abra en gi wan tra sma. Fu saide meki wi no man abra noti? Bika wi no abi a faya. Johannes no ben abi a faya. A ben kan preiki, ma a faya fu ben dopu, èn a yeye fu ben dopu, a no ben abi. Yesus ben abi fu kon fu ben herstel a faya èn herstel a dopu nanga yeye. Èn Johannes bigin fu preiki èn a taki wan e kon, a o dopu nanga faya. Fu saide? Bika te a dopu nanga faya, a srefi faya dati, efu a dopu dri sma, den dri sma dati o lon nanga a srefi faya go moro fara. Efu den dri sma dati dopu siksi sma, den siksi sma o go moro fara. Èn daarom meki wi abi a dopu agen fanowdu. Zodat grontapu kan sabi dati Gado de Gado. Bijbel buku taki grontapu e wakti fu den zonen Gods manifesteer. Ma fa wi o manifesteer efu faya no de? Fa wi o manifesteer efu yeye no de? Fa? Fa? Wi kon de tumsi normaal leki gemeente. Terwijl Gado noiti no ben kari wi fu de normaal leki ala tra sma. Èn toch ete, a sma di e bribi ini kulturu, te a de na wroko, yu e sabi tak' a e du en sani. A e sori yu dati a e du en sani. A e sori yu dati a e bribi ini den sani fu en. Èn wi e si en, wi e nyan, wi e si en fu begi. Bijna te den aksi suma na kresten fu begi tide gi, efu wan fellowship, den e kibri. Den no wani sma sabi tak' den e go a kerki. In den tu dei san mi de ini a evangelie, den tu dei, mi miti so furu sma di taigi mi dati mi kon tot bekering ini den dei san yu ben preiki a evangelie tapu skoro. Furu sma. Wan leisi mi e hori begi, mi miti nanga wan meisje kon na a begi. Ne a taki, yu sabi? Mi taki no, mi no sabi. A taki, wel, mi na wan product fu a evangelie di ben preiki a Latour. Tide a trow. Mi e membre Pas wantu mun geleden mi saka na Albina, mi ben de samen nanga Elijah. Wan boi si mi. Ne a aksi mi, ne a taki mi Gado, na a broeder di ben kari alen nanga donder tapu skoro. Luku en, luku en, a broeder disi no normaal, un frede en. Èn mi e denki terwijl mi e meki a preiki san psa. Tu skoro ben feti nanga densrefi. Feti, a feti bigi. Èn mi ben de ini a wan fu den klas. Èn terwijl mi de ini a klas, plotseling a yeye fu Gado kon na mi tapu. Ne a taigi mi, taigi den, tide a feti o stop. Mi taki Gado, no meki grap yere. Feti o stop, tu skoro. A taki taigi den taki a feti o stop. Mi taki Gado, tan meki mi taigi un taki a feti o stop. Den taki dan wan si fa yu o stop a feti. A ten dati efu yu si a son na leki fa a e schijn nownow de. Gado taigi mi, mi taki Gado, na fa a feti o stop. Gado taigi mi, taigi den dati a feti o stop nanga alen nanga donder, nanga bliksem. Mi taigi den taki a feti o stop nanga alen, donder nanga bliksem. Den taki a no kan. A so e schijn, dan fa alen o fadon. Mi taigi den taki wi o si. Di skoro kmopo, mi waka nanga heri skoro go leki na mi na a ede fu a feti. A ten dati a so e schijn. A tra skoro waka kon miti wi. A eerste wan di hari en scheermes, donder bari, bliksem koti, alen bigin fadon, mi tnapu na ini a alen, ala sma lon. Fanafu a dei dati, te feti ben feti tapu skoro te den si mi e kon, den e stop a feti. Èn tra dei wi e saka na Albina, wan fu den boi si mi, wan fu den owru skoroman, a taki mi Gado, luku a man disi, a broeder, wi abi fu go baka na den presi pe Gado e dopu wi nanga faya. Pe sma e sabi dati wi no de normaal. Gado kari wi fu du abnormaal sani. Pe a Gado fu Elia de? Pe a Gado fu Moses de? Pe a Gado fu a Bijbel de? A Gado fu a Bijbel san wi e leisi, pe a de? Meki a sori ensrefi baka. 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 Mi no kan de normaal. Grontapu e bigin fu beweigi abnormaal. Ini wan richting. Pe mams grontapu e meki wi kon e bribi dati Gado no e besta. Omdat wi no abi a krakti fu sori den. Omdat wi no abi a glori fu sori den. Omdat wi no abi a noti fu sori den. Grontapu e meki sma e bribi dati na den e seti ala sani. Na koniman e seti ala sani. Èn san kon miti wi, wi srefi bigin beweigi leki fa den koniman e leri wi. Yere mi, Bijbel buku taki dati a dwaas di den taki dwaas, na en a yeye fu Gado o kon na en tapu. Dan a o bigin du sani di koniman no man verklaar. Yere mi èn yere mi bun. Wi mus drai go baka na den presi pe grontapu o bigin si a tra sei fu Gado. Wi mus drai go baka na den presi pe wi birti o sabi dati Gado de Gado, pe wi famiri o sabi dati Gado de Gado. Wi mus drai go baka dati a Gado fu Elia bigin piki baka, dati a Gado fu Moses bigin sori ensrefi. Wi mus drai go baka. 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 Wi lasi wan sani. Wi lasi wan sani. Wi lasi wan sani. Èn wi mus herstel fu a sani di wi lasi. Wan sma yere mi dyaso. Mi howpu yu e begi. Mi howpu yu e begi. Lucas 24:47. Lucas 24:27, Lucas 24:47. En dat in zijn naam moest gepredikt worden bekering tot vergeving der zonden aan alle volken, te beginnen bij Jeruzalem. Gij zijt getuigen van deze dingen. En zie, ik doe een belofte mijns Vader op u komen. Maar gij moet in de stad blijven totdat gij bekleed wordt met kracht uit den hoge. Wan sma taki krakti fu hei presi. A taki yu mus wakti. Yu mus wakti te leki krakti fu heipresi kon na yu tapu. En hij leidde hen naar buiten tot bij Betanië en hij hief de handen omhoog en zegende hen. En het geschiedde, terwijl hij hen zegende, dat hij van hen scheidde. En zij keerden terug naar Jeruzalem met grote blijdschap. En zij waren voortdurend in de tempel, lovende God. Het evangelie van Lucas. Meki wi luku Handelingen 1 vers 8. En Handelingen 1 vers 8 e taki: Maar gij zult kracht ontvangen wanneer de Heilige Geest over u komt. En gij zult mijn getuigen zijn. Dati wani taki, wan getuige no man de wan getuige efu a no de geest vervuld. Bijbel buku e bigin fu taigi wi na ini Lucas. A taki yere, en disi na Yesus. Arki mi bun. Yesus ben de a top leriman. En toch ete doctrine e bruya wi tide a dei. Terwijl Yesus ben de a top leriman. En a top leriman, a leriman fu ala den leriman, e taigi yu, baka di a onderricht den disipel 3 yari, a teki ten nanga den. Leri den den sani fu Gado. Leri den den sani fu a kownukondre. Leri den ala sani fu a kownukondre. En te a e dede, a e opo baka, dan a e teki 40 dei fu leri den. En toch ete baka te a kba leri den, a e taigi den taki, ma yu no ready ete. Yu no ready ete. Mi leri yu ala sani, ma yu no ready ete. Arki mi, arki mi, arki mi. Srefi Yesus ben abi a vervulling fu a Santa Yeye fanowdu. Mi howpu yu ben sabi. Mi howpu yu ben sabi. Ini Lukas 4, Bijbel buku taki, a geest fu Gado tyari en go na ini a woestijn. En a Bijbel e taki baka te a e kmopo uit a woestijn, a e kmopo geest vervuld. En a Bijbel e taki, en nen, a roep na Yesus ben kon bigi. Fu saide? Te wi de geest vervuld, sma o bigin kari wi nen. Sma o bigin taki, a no yu o go taigi den dati mi e dini Gado. Den o bigin taki a sma dati e dini Gado. Den o bigin taki a sma dati un mus hori rekening nanga en. Te wi e du sani, un mus sabi taki a sma dati drai libi. Oh. Mi howpu wan sma ben begrijp mi. So Yesus sabi san a ben taigi den disipel. A taki mi leri un ala sani. Mi sori un ala sani. Ma fu den sani di mi leri unu, san na a eerste tekst? Mi e dopu nanga watra. Ma wan e kon baka mi, a o dopu nanga faya èn nanga Santa Yeye. So a yuru ben doro. Bika te wi e si Yesus e beweigi, den sani di a ben du, na en wan ben du en. Wan momenti nomo wi e si dati a ben seni den disipel fu ben move na ini a krakti. Èn toch ete a no ben man de blijven. Ma te a e gwe, a e taki, un wakti, bika a yeye o kon. No wan a yeye, a faya o kon owktu. Èn a e gwe èn a e taigi den wakti, te leki a faya kon, te leki a dopu feni presi. Fa a dopu feni presi? Bijbel buku taki den ben de na ini wan presi. Èn den ben bigin fu begi. Lena masadaya. Masra, mi e angri. Release faya abra mi. Masra, mi e angri. Du wan nyun sani. Masra, mi e angri. Den bigin fu begi. Wi no e begi moro. Daarom meki wi no man de geest vervuld. Wi no e begi moro. Wi no e begi moro. Wi no e begi moro. Daarom wi no man de geest vervuld. Ala tra sani e hori wi bezig. Ala tra sani e hori wi bezig. Ala tra sani. A Bijbel taki den ben mus wakti te leki a geest ben furu den. Bika a getuige no man de wan getuige efu a faya di e meki yu de a getuige no kon na yu tapu. Efu a yeye di e meki dati terwijl yu e taki, a onmogelijke e bigin fu psa, no kon na yu tapu. Bika a getuige kan de wan getuige Sondro dati a taki wan sani. Bika yu kan knapu. Èn omdat yu abi a yeye, yu libi e bigin getuigen. Yu no begrijp mi. Yu no begrijp mi. Yu kan knapu. Èn omdat yu abi a faya, yu libi e bigin getuigen. Wan frow taigi madre fu mi. A taki ini wan leisi wan makti e kon feti mi. Ini wan leisi sani e kon kiri mi na neti. Te a boi fu yu bigin begi. A moment mi yere a begi, a sani e lusu mi. A moment mi yere a begi, wan sani e psa. A moment a bigin begi, a na a trobi fa a feti ben e feti. Mi e kisi a overwinning. Èn a no e tan ini mi oso, a e tan ini wan tra oso. Leti a mi fesi, èn te mi e begi, dan a yere dati wan sani e psa. No wan yeye no man tan te wi bigin begrijp wi posisi na ini Gado. A taki wakti. Want a yeye mus kon. Wi no abi a yeye moro. Of wi abi en, ma wi abi en na ini wan bepaalde mate. Bijbel buku taki te wi kon tot bekering, dan a e kon wan bepaalde mate na ini wi. Ma fu du a wroko fu Gado, yu mus furu nanga da Santa Yeye. A mus herstel baka a Pinkster faya na ini wi. Yere mi, no taigi mi dati mi a no evangelist. No taigi mi dati mi a no profeet. No taigi mi dati mi a no apostel. A taki yu o kisi a yeye, yu o kisi krakti te a yeye kon na yu tapu. A no taki den apostelen, a no taki den profeten. Iniwan sma di opo ensrefi gi a yeye, o furu fu a Santa Yeye. Arki mi, arki mi. Den e feti a wroko, yusrefi e feti den baka, yu abi wan probleem, yu no begrijp a sani. Te yu de geestvervuld, te yu e kon, den o bigin fu meki pasi. Bika den sabi dati na yu e waka nanga a krakti fu Gado na yu tapu. Mi no abi instructie moro. Sani e psa nanga wi omdati a yeye fu Gado no de na ini wi fu taki nanga wi. O, mi hoop wan sma ben begrijp mi. A yeye fu Gado no de na ini wi fu taigi wi dati tide den o tyari wan sani kon a wroko. Den o gi yu fu nyan, no nyan. Yu no sabi. A yeye fu Gado no de dape. Omdati yu no abi wan begi libi. Yu no abi wan begi libi. Yu no abi relatie nanga Gado. A taki wakti. Bika a dopu o feni presi. Meki un luku a lasi ete wan tekst. Oriana na mandala baba baya dala baya na ma. Ina na mandala baya na mandala baya na mama mama. Because wan sani kon psa. Na dati wi e denki a Pinkster de nomo te wi e gedenk Pinkster. Èn dati na a sani di kon psa nanga wi leki gemeente. Te Pinkster dei doro, dan ala sma e kon fu verwacht wan sani fu a yeye. Bika tide na Pinkster. Ma dan fa nanga ala den tra dei? Fa nanga ala den tra dei na ini a yari? Arki mi. Grontapu, mi e taki en baka, e go wan richting. Efu a Pinkster faya no herstel na ini wi, den no o bribi wi. Den no o bribi wi. Den no o bribi wi. Den no o bribi a evangelie san wi e preiki. Den no o bribi en. Den no o bribi en. Handelingen 2. Handelingen 2. Vers 1. Mi e membre wan leisi den kari mi fu go strei gi wan sma samen nanga wan tra profeet. A fasi, a fasi. A fasi fa mi si, mi ervaar Gado baka mi eerste encounter nanga Gado, èn a fasi fa mi libi de, èn a fasi fa mi libi ben de. Te mi ben go na skoro, dan dri trui de na ini mi tas. Bika so san ede, baka skoro wan wagi e wakti mi fu go na wan situatie di de onmogelijk. Èn wan leisi den kari un go na wan situatie. Pastor Lon, den sma go a bonuman, bonuman no man yepi. Den go a piaiman, piaiman no man du niks. Èn a laatste bonuman di den go, ne a taigi den taki a situatie fu a meisje disi, un mus tyari en go a kerki. Na kerki nomo sa yepi en. Èn wan mati fu mi yere a sani, na a bel mi, a taki wi abi wan probleem. A dei dati di un go na a oso, a heri dorpu lontu a oso. A heri dorpu lontu a oso. Want omeni yari den e feti nanga a situatie. Èn a dei dati terwijl un e begi, a geest fu Gado kon na ini a ruimte. A eerste sani di psa, dan a yeye kon abra a meisje, a grabu wan nefi fu dyuku ensrefi. Èn mi nanga tra profeiti sidon èn un taigi en: dya yu no man kiri. Bika dya na libi e taki. A feit dati wi de dyaso leki pikin fu Gado, libi e taki. Èn a fadon ondro a salfu. Èn a meisje dati bevrijd. A bevrijd. Wan tra geval. Den sma kari unu. Ne den kari wan bonuman ook tu. Den denki un no bo kon. A ten di un doro na a presi di un saka, a bonuman lon. A bari: frow, yu e poti mi ini probleem. Fa yu kan kari kerkiman kon dyaso? Yu e bruya mi. Arki mi, arki mi, arki mi. Wi mus go baka na den presi. Pe arki mi, yu no abi fu taigi den dati yu e go a kerki. Ma efu yu go na ini a ruimte, den yeye na den tapu o bigin fu sabi dati wan yeye de na yu tapu. Den yeye na den tapu o bigin fu sabi dati Gado kari wi. Arki mi, grontapu e go wan richting. Èn ini a ten di Yesus ben gwe, Yesus dede, a opo, a gwe, grontapu ben abi wan seki fanowdu. Grontapu ben abi wan seki fanowdu. Grontapu ben abi wan tra sani fanowdu. Èn daarom meki a taigi den: go èn wakti. Meki un luku Handelingen 2. Handelingen 2. En toen de Pinksterdag aanbrak, waren allen tezamen bijeen. En eensklaps kwam er uit de hemel een geluid als van een geweldig windvlaag en vulde het gehele huis waar zij gezeten waren. En san bigin psa. En er vertoonde zich aan hen tongen als van vuur. Oh. A Bijbel taki, arki mi. Na ini a ten disi, mi e si sma e proberi fu controle a yeye. Wi e proberi fu controle en. Na so a mus beweigi, na so un wani a flow. Sanede a sma dati e du a sani san a e du? Wi e proberi fu controle a yeye. A Bijbel taki terwijl den e begi, plotseling a kon na den tapu. Èn no wan sma ben proberi fu controle en. Bika den ben begrijp a opdracht di Yesus gi den, dati a mus kon fu kan de a getuige. A Bijbel taki den bigin fu taki na ini tongo leki faya. Arki mi, gemeente. Wi mus go baka na den presi pe Gado e demonstreri en glori. Yere mi èn yere mi bun. Sranan abi fanowdu man nanga uma di o opo na ini a krakti fu a Santa Yeye. Sranan abi fanowdu man nanga uma di o bigin demonstreri a glori fu Gado. Arki mi, sma no o aksi wi moro efu Gado de Gado. Den o bigin fu si den sani di wi e du. Sma no o aksi wi moro efu Yesus e libi. Den o bigin fu si den sani di Yesus e du. A daarom meki a Bijbel taki, efu yu no e bribi mi, si den sani di mi e du. Dati wani taki yu abi sma winsi wi e preiki a evangelie, den no o bribi, den e wakti fu den si. Arki mi tide èn arki mi bun. Disi de a ten fu meki den sma di wani si si. Disi de a ten fu meki den sma di taki, efu Gado de Gado, meki un si. Èn meki un bigin sori den dati Gado de Gado. Disi de a ten fu bigin bigin sori wi onbekeerde famiri dati Yesus de Gado. Disi de a ten fu meki wi birti sabi dati Yesus de Gado. A Pinkster faya mus herstel baka na ini wi. Elia, terwijl a ben de nanga den Baalpriester, a taki: efu Gado de Gado, meki a piki nanga faya. Meki mi taigi yu, Gado abi wan karakter, èn a karakter fu Gado na faya. Bijbel buku taki na ini Exodus, Gado saka kon leki faya. Bijbel buku taki na ini Exodus dati a manifesteer ensrefi na Moses na ini faya. Bijbel buku taki dati a volk ben wani taki nanga Gado, den taigi Moses dati ala leisi Gado e taki nanga yu wan. Efu Gado de so, meki a sori ensrefi. A Bijbel taki dati wan dei Gado taigi Moses: meki a volk, meki den klari, bika mi o saka kon, mi o sori misrefi. Èn a Bijbel e taki dati a dei dati Gado saka kon na ini a vorm fu faya. Arki mi, èn arki mi bun. No wan yeye no man go om nanga faya. Te faya kon na yu tapu, takru yeye abi fu lon. Te faya kon na yu tapu, yu famiri o sabi. Te faya kon na yu tapu, sani o bigin fu psa. Wi abi fu drai go baka na den dei fu Pinkster, di a faya fu a santa yeye e bigin herstel na ini wi. Wi mus drai go baka pe a glori e manifesteer. Mi Gado, mi Gado, mi e firi en, mi e firi en, mi e firi en, mi e firi en. Wi no man de normaal, wi no man de gewoon, wi no man de normaal. Bijbel buku taki dati terwijl a yeye kon, Petrus opo tnapu èn a bigin preiki. A wan fu den dei a luku a man samen nanga Johannes, a taki: gowtu mi no abi, zilver mi no abi, ma san mi abi, mi e gi yu. Èn a sani san mi abi na santa yeye, a sani san mi abi na faya. Opo èn waka, opo èn waka, ontvang yu wonder. Wi e question ala sani. Den bigin fu taki na ini tongo leki faya. Ma mi si no wan trawan. Petrus no taigi Johannes taki no begi, san yu e taki? A dyawan, te yu e begi na ini tongo, dan mi o aksi sanede yu e begi. Dan mi o stori yu. Mi e si sma e kon ini kerki, dan trawan, terwijl a aanbidding de gaande, dan wi o gi tori, ma un no e begrijp dati Gado wani du wan sani. Un no e kon moro nanga angri fu mi ten. Fu mi ten. Wi mus drai go baka. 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 Wi mus drai go baka na a presi fu en glori. Na a presi fu en glori. Na a presi fu en faya. Na a presi pe a e miti nanga wi. Na a presi pe a e manifesteer ensrefi. Na a presi pe Gado e sori dati en na Gado. Na a presi pe famiri e bigin taigi wi dati yu Gado na Gado. Arki mi. Wan leisi, terwijl mi e preiki a evangelie tapu skoro, èn a yeye fu Gado bigin beweigi tapu skoro, no wan sma no ben man begrijp mi. Èn a hoofd ben de wan Hindustani. A dei dati den schors mi. Èn mi taigi den, precies baka wan yari, a hoofd disi o abi mi nodig. Èn no wan sma no ben begrijp mi. Mi mma kon na skoro, want a ben mus kon na skoro, taki: un no e begrijp a zoon fu yu. A yere wan sani psa nanga den sma, dati sma bigin krei tapu skoro. Baka pauze, den go ini klas, den e krei ete. Mi mma taigi hoofd: arki, na so a de, un no man stop en. Misrefi leki mma no man stop en. So yusrefi leki hoofd no man stop en. Precies baka wan yari, a profetie di mi gi. Manifestatie fu demon na tapu a dyari. Den no sabi san den mus du. Arki mi. Ini grontapu den sma e manifesteri kon tapu strati. Mi nanga yu no wani manifesteri. Mi nanga yu no wani manifesteri. Wi e frede fu beweigi doro a yeye. Manifestatie tapu a dyari. A klas ini san mi ben sidon. Plotseling terwijl mi sidon, mi yere bang. Ala den pikin lon go a dorosei. Mi tan sidon. Wan pikin bigin manifesteri. Di a bari te di a fuga mi, ne mi opo go a dorosei. Ne en hoofd kon na mi. Ne a taki: wi abi yu nodig. Yepi unu. Yepi unu. Yepi unu. Un begi, a rust kon. Di a rust kon, a hoofd kon na ini a klas, a Hindustani. A taki: now mi si dati a Gado fu den Kresten na en na Gado. Haleluya. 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 Grontapu musu yere baka fu a Gado disi. Grontapu musu si baka den wroko di a Gado disi e du. Arki mi, wi famiri musu si baka den wroko di a Gado disi e du. Den sma musu si baka den wroko di a Gado disi e du. Den sma musu sabi dati Gado de Gado. Ma san mu psa? Wi mus drai go baka na a presi fu angri èn a presi fu begi. Sowan fu wi de ala dei tapu strati fu du san? Sowan fu yu, a dei san yu frei yu e suku wan sani fu du. Sanede yu no e suku fu begi? Sowan fu wi de na ala feest. Fu sanede meki yu mus de na ala feest? Yu no abi fu go na ala feest. Son leisi tapu yusrefi ini kamra, efu yu no abi neks e du, tapu yusrefi begi. Aha. Yu abi dei san yu no e si man strati. Dri dei suku Gado. Fu sanede? Pastor Lon, mi kon weri fu a normaal. Efu disi na kerki, dan a na fu. Son sma wraki tapu mi. Efu disi na kerki, mams, dan a na fu. Bika moro de dan dati. Moro de dan san wi e preiki. Moro de dan san wi e si. Moro de dan san wi e du. Ma fa a moro e kon? Yesaya 6, vers 8. Yesaya 6, vers 8. A no de mi preiki, ma mi o leisi en toch. Daarop hoorde ik de stem des Heren die zeide: Wie zal ik zenden? En wie zal voor ons gaan? En ik zeide: Hier ben ik. Meki un luku wantu tekst, vers 8, vers 7. Meki un go vers 5. Vers 4. Meki un luku vers 1. Vers 1. In het sterfjaar van koning Uzzia zag ik de Heere zitten op een hoge en verheven troon. En zijn zoemen vulde de tempel. Serafs stonden boven hem. Ieder had zes vleugels. Met twee bedekte hij zijn aangezicht. Met twee bedekte hij zijn voeten. En met twee vloog hij. Gado sorgu dati a openbaring srefi eerst na Yesaya. A sorgu dati a openbaring srefi eerst na Yesaya. Èn dan wi e kon wan presi, vers 8. Yesaya, baka di yu si ala den sani di mi openbaar yu, dan mi o stel wan vraag now. Wie zal ik zenden? Èn mi taigi, eigenlijk efu yu luku a vraag, Gado ben kan taigi Yesaya, mi wani seni yu, ma na wan algemene vraag. Na wan algemene vraag. Wie zal ik zenden? Dati wani taki efu Yesaya no ben wani, a bo feni wan tra sma, wan tra presi. Arki mi, efu Gado no feni yu tide, efu yu denki dati yu no wani, Gado o feni wan tra sma, wan tra presi. Èn dan mi opo yu ai, dati efu yu no wani, den buriki o bigin prijs en. Efu yu no wani, den ston o bigin sori en glori. A daarom meki a wan fu den dei den taigi en taki meki den sma stop bari san den e bari. A taki problem no de, efu den stop, den ston o bari a srefi sani. Efu yu no wani demonstreer Gado glori, wan fasi de fa a o demonstreer en glori wel. A faya mus herstel baka na ini wi. A faya mus herstel baka na ini wi. Meki a openbaar ensrefi leki fa a ben openbaar ensrefi na Moses. Meki a open, arki mi. Solanga a de na ini a Bijbel, mi taigi wan sma tra dei, a de mogelijk dati a psa na ini a ten disi. Efu a taki a ben piki nanga faya, a de mogelijk dati a psa ini a ten disi. A de mogelijk. Mi si abnormaal sani fu Gado. Ini den tu dei di mi drai libi, mi si wantu sani fu Gado. Mi si Gado du crazy sani. A faya mus herstel baka. May Gado bless you.